Со массарал а гӀунаг хуьлуьйту вай, аша бохучунна со реза ву шуна, амма хӀокху боьхачу хӀуманашна хӀун до вай, хӀорш хьасовцабо тӀаккха. Шун сурт бен гиний сан? Хазал балбалниг гина-кх шун. И гайтар болуш яра-кх со, тӀаьхьарий дац оцу европейски тикток чохь. И сайн коч айайина, и гайтар болуш яра-кх со. Валлахи, яра ас и ала олура прямой эфир чохь. И сайн нормально болу подписчикашна эхь ца хетахьара, и сайн тӀехье юй уьш гайтар йолу дукха хан. Ойла йиш, нохчи йоӀ ву эфире охьа а, нехан наной сий тӀе а кхийдаш къамелаш деш. Нан божа милла шен нан кучу, кучу аца Ӏаморч. Ва алейкум ассалам. Божа мел боцу. ХӀокху чохь божа мел доцу. Адаман нан тоьхна полный. От А до Я. Ша шен шичангарна ца кхоьру, дениган ца кхоьру, ша нахана дӀагуш бен ца хета цунна. Хьо кху чохь хӀунда Ӏа аьлча, шун нах йоцу дера Ӏа ша боху цо. Шайн дахарехь хир яцара шу йинчи, шу юхичи. Тиша вара даю. Шу роду тиша вон цӀар ялан чур. Цхьа юккъе кӀи чух шу шайга чур кӀи. Шу даю спит кхечу нана ю. Шу борша, в общем, я цун скучу. Валлахи, суна луьйш ю ша дерш, хьо нехан къинош нахала дохуш вуй, хьо нах нахала бохуш вуй, хьо царал хуже вуй бохуш. ХӀара хӀуманаш-м ца дийлано шу соьгара. ЦӀа а со нохчий къам сийсаздеш хӀума-м ца дина шуна ас цӀа а. Нохчий къоман тӀе юьхьӀаьржо йоуьйту хӀума-м ца дина шуна ас. ХӀара боьхалла сацае бехна ас, хӀара боьхалла сацае аьлла, хӀара некъ ас арабаьккхина аьлла, со массарал а гӀонаг вина аша. ХӀокху бухахь и цхьа пайда боцу комментарийш язъеш болу нехан анкета чу хьо дехьа а ваьлла хьаьжча, валлахи, ца хуьлу шу цхьаъ лартӀахь саг, цхьа вешалка тӀе хьалаоьхкинчу санна, иштта дӀагӀуьйту цхьа лайкерш, цхьа суьрташ хуьлу шу цу чохь, цхьа декъаза цхьа эшарш тӀе гӀиттина видеош хуьлу шу цу чохь. Эту песню пой со мной. Тебе подарю. Амада мел яла хешаш яц суна. Дешна бех ахбарна баркал. Суна хийла кху чохь насихьат дина, вежарш. Муха дина и насихьат? Личку хьа а богӀий, личку къамел дина. Ша цхьа хӀума ден долу саг вуй, цо цкъа комментарий ца язо, цо хьа а вогӀий, личку хьехар до. Цундела хӀара боьхалла ма яржае боху вай, кхин хӀумма а ца боху. Бид буьйчу хьан да ву хьуьй динахь туьйра. Ненан бехк бу кхин къотӀалгӀа хӀума шина йолу. А, Глок аьлла, хьан хьайкӀи. Оцу кепара нохчийн йоӀ, хӀинца хӀокхара хӀара лелош хилча, жима хан яьлча кхара хӀун лелор дац? Кхарна хӀуъа шайна мега моьттур ма ду, кхарна шайх хӀу тара елла со кхеташ вац. Нохчийн къомо шайна и хӀуманаш могуьйтур ду хӀунда моьтту шуна? Тахана къонахаш цӀе а йоккхуш, вайна тӀе кхаччалц хӀара цӀе